Siguran sam da ste se ponekad zapitali koliko je teško osobama koje ili ne mogu dobro da vide, ili ne čuju, ili ne mogu da govore. Mi koji s druge strane imamo kao čula koja funkcionišu normalno, imamo ograničene domete. Tako da je za mene pravo novinarstvo u stvari nešto što nam daje moći superjunaka, da možemo mnogo više da čujemo, mnogo više da vidimo i da se naš glas mnogo dalje čuje. Koliko želite da imate super moć, kao ovaj momak pored mene, morate da vjerujete i da čuvate pravo novinarstvo. Svaki novinar u Crnoj Gori zaslužuje da neometano radi i živi u ovoj zemlji. Jedino u takvom slobodnom ambijentu od novinara možemo očekivati da svojim perom brane svoju profesiju i etičke standarde. Slobodno novinarstvo je sinonim za demokratiju u svakom društvu. Zato je novinarstvo važno. Mi smo uz novinare. Zaposleni u medijima čine svega 0,2% crnogorskih građana, ali oni imaju moć da interpretiraju svakodnevnicu za više od 620.000 crnogorskih građana i građanki, što ukazuje na to i koji je njihov značaj. Mediji su veoma važan stup u onome što je promocija demokratije i demokratskih vrijednosti, ali ukoliko su instrumentalizirani, oni mogu da postanu i velika brana razvoju demokratskih procesa. Zato je važno da novinar uvijek gađa u metu, da bude u tome slobodan, da bude uporan, pa čak ako je nekad promaši, bitno je da je to u interesu svih, a ne u interesu privilegovanih društvenih grupa. U našem kontekstu novinarstvo za mene znači spas crnogorskog društva. Novinarstvo, a pri tome mislim samo na ono etičko i profesionalno u vremenima kako je danas, a to je vrijeme gdje politika i kapital imaju ogroman utjecaj na medije, je veoma bitno jer je to jedini način da građani saznaju što se dešava oko njih i da se artikulišu interesi građana i da građani budu svjesni u kojim pravcima se društvo razvije. Tako da moj veliki naklon i poštovanje prema svima onima koji poštuju principe svoje profesije. Mediji imaju važnu ulogu u informisanju javnosti, međutim najznačajnija vrijednost medija se ogleda u nadzornoj funkciji kontrole nosilaca političke vlasti. Mediji su u prilici, odnosno novinari, da se bave temama od javnog interesa, da traže odgovore na pitanje kako, zašto i zbog čega. I u tome se po meni ogleda najznačajnija vrijednost medija. Mediji, odnosno bez slobodnih medija, bez medija kao četvrte grane vlasti, mi ne možemo govoriti o slobodi, o demokratiji, o demokratskom društvu, zato što u tom slučaju svi ovi navedeni pojmovi postaju prosto prazna floskula. I upravo iz svih ovih navedenih razloga novinarska zajednica je dužna da se izbori za svoja prava, ali i za svoju profesiju. Meni je novinarstvo vrlo važno. Novinari su mi važni jer me obaveštavaju o važnim događajima, pomažu mi da razumem svet u kome živim i da donosim odluke važne za moj život. Novinari su i odraz naše zajedničke svesti i društvene savesti. Oni paze da nas ne lažu, ne kradu, ne zloupotrebljavaju i uopšte trude se da budemo neki bolji svet. Pritom, često mnogi rizikuju na sopstvenu štetu. Zbog toga napad na novinara doživljavam kao napad na mene lično, na moju svest i savest.